pohon besar yang ada di Jalan Pahlawan Kabupaten Tulungagung tumbang menutupi badan jalan dan mengakibatkan arus lalu lintas sempat tersendat. Peristiwa itu terjadi setelah hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah kota Tulungagung. Dalam peristiwa itu ada 3 pohon besar tumbang, namun tidak ada korban jiwa dan luka dalam kejadian tersebut. Sejumlah petugas BPBD, TNI dan Polri harus bekerja keras memotong pohon dan ranting, lalu dipindahkan menepi agar jalan nasional yang menghubungkan Tulungagung dan Kediri dapat dilalui kembali. Tadi kejadian pohon tumbangnya tadi jam berapa ya Pak? Sekitar 15.20. 15.20. Ya, ada korban Pak di sini Pak? Alhamdulillah tidak ada Pak. Tidak ada, hanya pohon saja yang tumbang ya? Pohon saja yang tumbang. Oke, ini menghalangi jalan sejak jam berapa tadi? Ya 15, ya setengah 4-an lah Pak. Setengah 4 tadi ya. Hujan deras tadi ya Pak ya? Deras sekali. Hujan deras. Dari informasi di lapangan, hujan disertai angin kencang yang terjadi pada Selasa kemarin juga menimpa di wilayah pinggiran Tulungagung. Dari Tulungagung, Setio Jatmiko mengabarkan.